El día de hoy tenemos un nuevo video. Solo para explicarles, esta intro se podría decir la estoy grabando ya mucho después de haber hecho esta modificación al carro, a la Meriva, porque pues no sé, o sea, se me van las cabras y pues se me olvida hacerlo, ¿no? Entonces pues disfruten el video. El día de hoy vamos a ponerle una punta de escape al carro, sí, ¿por qué no? Y pues para que cambie un poquito el sonido, no es la gran cosa porque pues se los he dicho, el carro es de mi hermana y pues no le gusta mucho el sonido. Pero pues bueno, ¿no? Se hace lo que se puede y poco a poco a ver qué modificaciones se le va pudiendo hacer. Y pues nada amigos, acompáñenme a la aventura de hoy. ¡Vamos! Bueno, gente, ya no pude grabar porque pues por algunas cosas al final se me olvidó porque me emocioné tanto que pues ya no grabé los sonidos, pero pues ahorita es esta la que vamos a poner. Y pues bueno gente, ahorita ya nada más falta que solden lo que vendría siendo la punta. Si le cambió un poquito el sonido. Ahorita que lo terminen de soldar se los voy a mostrar para que vean cómo quedó más o menos. Pues les digo, me emocioné tanto que pues ya ni siquiera grabé los diferentes sonidos que tiene. Son pues diferentes puntas, se las muestro. Sí tiene varias puntas, por ejemplo, miren. Y pues allá adentro tiene otras que son las que probamos, pero pues ahorita ya van a soldar, entonces les mostraré el resultado final. Ya solamente van a soldar la Meriva. Y pues bueno gente, ya quedó soldado y todo, nada más falta pues ahora sí lo difícil, que es pagar. Ahorita yo creo que le va a dar un acelerón para que vean cómo se escuchó. Y pues ya pues ya quedó el trabajo listo. Pues ahorita se los enseño, ¿sale? Y pues bueno gente, ya andamos por aquí, ya terminaron el trabajo. Y pues les voy a enseñar más o menos cómo se escucha, espero y se escuche algo. Vamos a echarlo a andar y ojalá y se escuche un poco también, pues así. Ojalá y se haya escuchado amigos. Ahorita regresando a mi casa pues les muestro más o menos cómo suena y pues nada. Así quedó, me gustó cómo quedó el sonido y todo. Yo sé que no cambió mucho, no es mucha la diferencia, pero pues como les he dicho, pues el carro es de mi hermana, entonces si lo dejo como a mí me gusta, que sería con mucho ruido, bueno, tal vez no tanto, pues ahí sí habría problema, porque pues es su carro, ¿no? Entonces pues lo dejamos un poco leve. Y pues ya, ahorita llegando a mi casa les muestro cómo
cómo quedó el sonido y pues ahorita regresamos. Y pues bueno amigos, ya hasta pasé por mi casa, pero ni me paré ahí, me vine de paso. Entonces pues nada más para comentarles y decirles que por si alguien tiene la duda, le gustaría hacerle algo a su carro, hay diferentes precios de puntas que modifican un poco el sonido. Entonces esta que yo le puse me la dejaron en 420 ya puesta, y habían otras desde 750, 680, la más sencilla que nada más es como de adorno en 180, pero pues queríamos que modificara un poco más el sonido y que se viera bien, ¿no? Entonces pues ahora, por si alguien se lo pregunta, pues me salió en 420 esa punta ya puesta. Y sobre el otro video, que pues ya no se los dije, también lo olvidé, el que le quitaran el silenciador y lo reemplazaran por un tubo, eso me salió en 350. Entonces pues la verdad esto es algo barato, ya que pues no gastas ni 500 pesos en esto. Lógicamente si quieres otro tipo de sonido un poquito más deportivo, pues ahí sí un mofle deportivo ya te sale desde 1500 o una bala en 800 pesos en adelante. Entonces pues esos fueron los precios, en eso me costó. Y pues ahorita seguimos. Y pues bueno gente, ya estamos aquí afuera de mi casa. Vamos a darle otro pequeño acelerón a ver qué tal se escucha. Lo saluda el grillo. La verdad a mí me gustó muchísimo, ya que se escucha un poquito más deportivo. Y pues creo que es lo que buscábamos aquí más que nada, ¿no? Entonces pues ya creo que el siguiente video sería para hacer unos wheelies o caballitos en la moto, para que aprendan más o menos cómo está todo. Y pues es todo por el video. Si les gustó, no olviden suscribirse y darle like, activar la campanita amigos, para que les llegue notificación cuando suba nuevo video. Y pues creo que es todo amigos. ¿Qué más? Síganme en el Insta, Oliver_Arriaga. Ahí estamos, manden mensaje, lo que sea, pues igual, ¿no? Para lo que ocupen. Y pues sería todo amigos. Los despido con un pequeño acelerón. Hasta la próxima. Tell me that you love me, even if it's fake.